fi di Gwen Eileen Jones, dwi'n 20 oed, dwi'n dod o Benllach a dwi'n cysadlu ar Ysgol yr Erthyn Terfel oherwydd bod fi wedi cael trydydd yn y cysadleisio i gerdd yn yr Erth. Ar hyn o bryd, dwi'n mynd i'n trydydd blwyddyn yn Prifysgol Bangor yn neud Cymraeg a Theatr a'r Cyfryngau. Dwi hefyd yn gweithio'n Tegolchi yn Gweini a dwi'n rhywbeth o'n gweithio hwnna. Mae pob yn glen iawn. Dwi wedi trio danas darna sy'n holl o wahanol i'w gilydd er mwyn i fi gael trio danas be dwi'n gallu gwneud gobeithio. O'r darn cyntaf yn eitha hapus, gobeithio wneud pobl deimlo dda yn gwrando nhw. Wneud pobl wenu, dyna di'r bwriad lle. Wedyn, mae'r ail ddarn yn mynd i fod yn fwy emosiynol. Reit drwm o ran yr stori a falle. Ar y noson, byddai'n nerfus, o byddai'n coesaf i'n crynu a byddai'n trio mynd dros yng Nghyriad, dwi'n meddwl. Mae'n waith ai ar y llyfan, byddai'n sy'n drach ymlaen i gael canu o'n nghalon, gwneud y gorau ar perfformiadau. Ond un waith yn yr adrenalin yna byddai'n champion, dwi'n meddwl. Yn canu yn sydyn Seymour o'r sioe gerdd Little Shop of Horrors, yn cystadleuydd cyntaf ni heno Gwen Eileen. Ac mae Gwen wedi dewis can arall o sioe gerdd am ei hail berfformiad heno. Dyma pwy am caro fel yr wyf allan o'r sioe gerdd Sideshow.
ddyfroedd pell. Teimlo nawn fy mod yn nofio, mewn byd arall, mewn byd gwell. Nid i mi y stormydd yn y byd, nid i mi y llanw hif. Dal i nofio nawn a gofyn, fwy am caro fel yr wyf. Ac fel rhyw greadur unig, hymysg lli, does wybod pwy. Cwmni plant a'i lli gwestiynau, gwna i mi na'i ofyn y mwy. Am caro, dyna mhoen, pwy a ddawydd weid o rwy'n dygaru. Wyt ti'n hapus neu wyt ti'n iach, pwy a sain fod foch o'r heno, i ddwyd fedd garaf gariad bach. Dac yr ai clwn yn peri chwerthin, caeth o fewn y canol. Dal i weld wyneb a'i gwenu, dal a'i meddwl bryd yn y bôn. Pwy ddewis a'i fod mor un y fydd, pwy newid i'r byd lle fwyf. Pwy fain rhan o'r ffasiwn y syrgas, pwy am caro. Derbyniad gwresog iawn gan y beirniad a'r gynulleidfa yma yn Stiwt y Coed Duon. Ond, be da chi adran feddwl o'r perfformiadau heno? Da ni am glywed oddi wrthoch chi ar Twitter. Ia, defnyddwch yr hashnod.